Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 2 mac, 2019. Añí Nur Fattoror Killa. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí kiccú hotá ainní, ziyán niki ekkán goto haliyar hóborottí ziyán Singapuror boiçókor hóbor ekkán ainné, híyanottú bicí Rohingyalla bóliyore, bicí buzé de Rohingyattí yían bade ar hotá nái de héndilla, akiri hotá bóliyore buzón sa. Rohingyattí e hotá yíanore, yían añárálla akiri mesej falla en hoiyore buzón sa. Kiyólla aijjó foijjonto zodi añár Rohingya zedún asé, ín bekkún zar zar usúlor uore tete roigiyói, usúl félaiyore de asé, dórmor dhul baijjáibolla no aiyé de óile, tóile honó mummikkar hálot bicí andár. Andár yíanore, yíanottú félaiyore foórot foóñsite tokolif bicí óibo. Óite fare zat uddá háñdi zaibógoi. Héndilla Rohingyar mousum. Goto haliya zibá niki Singapuror mazé, Singapuror boiçókor mazé de asé, Singapuror Naingengkare Wenjiye ekkán hotá RFA ola hóbor ainné juab diyé yíanore. Singapuror ASEAN or torika loiyóre, ASEAN or torika loiyóre, Rohingyaye zodi ASEAN or mazé báfibolla bóliyore, yíantu ítara tokriban 3 mac foijjonto thaim uggúa loiyé yá. Añára kessú báfi sintiyóre, Rohingyalla kessú modot gorí fari né sai, ar Bormar decólla bóliyore kessú sistem ani uzai fari né sai, ASEAN or uggúa bútore táke de uggúa héndilla manúic de étalla bóliyore. Te ASEAN or uggúa partnar hísafe kessú añára ítaralla báfi fari né sai, yían hoiyé. Tóile 3-4 mac lagatar, 1 mac uggúa, 2 mac uggúa, héndilla 3 mac thaim diyé. E 3 mac thaim íba guñça félai baade yó, az goto haliya ASEAN or Naingengkare Wenji zibá asé, íbaye de asé, saf saf goríyore juab di félaiyé. Juabor mazé saf gorí juab, lekin añáráttu saf juab dóliyore buzón. Rohingyare, Rohingya Borma sorkare loizadde héndilla sistem loiyore zodi tará decót zargói de óile, Rohingya Borma sorkare loizadde héndilla sistem loiyore tará decót zargói de óile, ASEAN or torfótti, guñça Eciyar torfótti, tóile tará kessú modot goríbo, mane dhaktarhána, iskul, rasta, fotgát, hána fina, górbari, ziín asé, hár torfótti. Rohingya nizor gín nize Borma hókumote hoódde héndilla zodi zargói de óile, ASEAN or torfótti, Eciyar hoówan dec asé, iínor torfótti Rohingyalla bóliyore modot ki ki aibó? Foóila cúrut mazé gór, hána, dhaktarhána, baden ki nam hoó, rasta, iskul, ziín manúic uggúa soilte lage, híin aibó. Iín modot goríbo ASEAN or torfótti Rohingya zodi zargói de óile. Abar zodi Rohingya héndilla íin loi Borma hókumote dedde híin loi nozadde óile, Rohingyaye Rohingyar sistem loiyore zaibo de héndilla hoódde óile, Rohingya sistem loiyore zaibo héndilla hoódde óile, tóile duniyair zedún niki modot ola ókkol asé, thánda foijjé de uwá, mucá gúredde. Duniyair zedún niki modotor ar kakuwe goré de, kakuwer komiti ókkol, modotor komiti ókkol asé, iín bekkúnottí, manúic iín bekkúnottí mehénnot goríyore Rohingyare de asé, sistem goríyore, Rohingya loiyore milamici gorí héngorí torika banai doón sa, Rohingya noóile zai faron muckil asé e hotá ar. Yían honó nohoówa. Éilla banai doón sa en hoóde hotá uán rakí de ítara. Duniya ola bekkún endilla. Kiyólla en hoódde Rohingyaye magedde nationality, citizenship. Ar zibá niki Bormar mazé koum asé, ibáye hoódde ki ítarar kiccú nái eçé. Ítara hoódde zar decót te giyói de, ítarar eçé kiccú nái. Hotá yían. Tóile ASEAN sorkare de asé, ASEAN or mazé zeduggún dec asé de, inor bekkúnor manúice hobbar dóre miting goríyoré, tará eçe bútore za goríyoré saiyé. Mokó manoinna no, Bormá sorkar ó doinna no, Bormár pablik ó doinna no, Ruáingaré honó hissá. Tóile Ruáingaré honó hissá doinna no de hétalla buliyóre, Ruáinga nizor hissá de nize nize ó loinna no, dahá zadde no niya. Firga bondi, hoto doilla bondi óibo ri. Tóile duniyaiye sistem gorí loi fari, loi donnan, sistem gorí donnan, zai faribó né, no faribó né, keén goríbo, no goríbo, yián bicí behétor. Ar ASEAN or torfótti zodi se ASEAN e Bormá hókumote hoó de héndilla zadde óile ba taráre kamel goríyoré ASEAN or decór torfóttu dibo de. Ar Singapur hoó de dec yíanor mazé, ésob dec ín barík dec, barík dec ín hode ho bosór óiye de yá. Fañsor háitor mazé zodi azad óile aijjó 70 bosór no fura. Hé? Fañsor háitot zodi azad óile, éçe 35 bosór, éçe 20 bosór óile fañsor háit bosór. Ódde eri. 55 bosór, 50 bosór ódde. Hoddúr uore tará dec. Tóile hítara bicí sóir uore soliyóre tará decóre thík gorí rakíto sá. Étalla buliyóre tará cis yíanoré gom goríyoré, ikká tikká óibo de yíanoré hoói fariyóre, ók hotá hoilé maye mair há, misá hotá hoilé bafe kuñir hañzi há en hoódde. Toi ítara decóre ítara bicí kontrol gorí rakíto saá de kiyólla, tará gán intarnecenal dec banaiyé, tarár yíanot mazé guñçar decór uore, ar decór fuza ekkán fiçór uore loiyóre, duñçar decór uore nuksan aibó falla, héndilla ekkán sistem goríyoré, dec honó hátil no rakíyoré, zar zar gán taré lati mariyóre di féla, dec inor manúic bicí salak hín. Tóile salak de héndilla olfo thaimot mazé, duniyair mazé barík decór bútore góli goi faredde. Yián buzá foribó. Te ei hísafor uore duniyai olaye ehón tuáñrare ki juab diyé yián hoó. Duniyai olaye ki juab diyé? ASEAN olaye thuthulo juab di félaiye de, añára de asé tuáñrare hána fina modot gorí fariyum de, zodi Bormát gile rasta di fariyum, hána, dhaktor, horos, wagaira wagaira, eskul, madarasa, ei sob kissú bani di fariyum. Mane, tóile uán no fariyum. Honnán no fariyum, ziyán niki tuáñra ekkán miras loiyóre ikká ikká changing óiye, ziyán niki ekkán decór identify loiyóre changing óiye, matamati óiye, maramari óiye, cis yían añára gorí no fariyum. Yián duniyair zedún niki modot ola ókkol, komiti ola ókkol, duniyair zeto dóilla sistem ola ókkol asé, ítara bekkúne aiyóre gorí donnan bicí zoruri. Mane tuáñra safe zone olaré dahái diyé de, UN olaré dahái diyé de, tuáñra goró goi, añárar duara no óibo en hoiyóre, ekkuare dúiyoré juab di félaiye. Tuáñra goró goi, añárar duara no óibo en hoiyóre, ekkuare dúiyoré juab di félaiye. Tóile buzó ya. En ottót mazé ASEAN olaye zotó juab di félaiye, UN olattí di kisimor rasta asé de. Hín, hé sob cis hín mariyóre loi no dile, ar áte holome loi no fare. Zeto dóilla pabondi dibo doggói, áte holomor duara cis hín ham no. Ar Borma sorkare militariye nize baze de asé Mog bagire furi tula baiye, kiyá Min Aung Hlaing or beçi Mog. Hítara ar bikká de asé tolor façi diyóre, tolor façi tolottú diyóre, uottú oinno koumoré gunniya bade poçor gorí tarár kiyam giyam mazé yián asé, uottú zengor mazé. Étalla taráttu apna bicí ói zagói, zoltittú zolte apna ói zagói. Añárattú no óiye cis yián. Tóile étalla bóliyoré ek kisimor rasta holomor matátti, ziyán niki, añárar gine hodúne báfi táikkere hóde holomor matátti, añára pabondi, mabondi, ikká tikká diyoré loiyum, ínor duara honó ham dahá no zar. Pabondi, ítara bítare bukot loiya házaró dec asé. Híino Rohingya thaimot táile pabondi dibo de. Rohingya thaimot no táile pabondi no dibo, kiyólla eto bosór no de. 70 bosór no de, de no ni? Eto bosór no de. Toi híino pabondi Rohingya thaimotor uore depend gore, Rohingya thaimotor uore de asé bodlao gore hotá híinore. Rohingya thaimotor nai, pabondiyo nai. Holomor matát ziyánor siñçí yó ammáde durus boijja, feti boijja, táa zaibo goi de. Fiyun óla, fiyunor eçe táai zaibou de, dhafot táai zaibou goi de, siñçí ikká no loribóu holomor. Mane, kiyólla tuáñrattí thémoço nái de étalla buliyóre. Tóile yiánoré gom goríyoré, gour goríyoré de asé, añáráttu Ruáingga báiyaindóttu aijjó foijjonto, añára zará Ruáingga thémoçoré, Ruáingga thémoçoré nize yó modot nogoré, ar modot goré de hítararé yó de asé, Islamor honó kuna hana ó nobuzé, dahá zadde eri hodún Islamor honó kuna hana ó héndilla buzé de héndilla honó kessú dahá nozar. Islam, hoto dóilla Islam asé. Islam fissalam, Islam agelam, Islam muúntilam, Islam dahattulam, iínoré beggúnoré dola goríyoré hoóde Islam. Toh iín ei somosto Islamor honó ate hañsé kessú nái. Híba yó, de asé opozit goríyoré dawot dibálla kucíc goré. Toh, héndilla wa. Añárar decór mazé de asé, zettór mazé dec nathó ói zaibói hoóde, decór hálot hóraf ói zaibói, en hoilé kelas sára duwa foré en hoó. Duile sola asila dahá zaibói en hoó. Kelas sára duwa foribóu en hoó. Ói nathár góror mazé mastor óibou en hoó. De asé ki nam hoó, zoidaror góror mazé ruwasu bonibóu en hoó. Éilla hodún hotá iín sáf goríyoré aigiyói de yíanoré buzá foredde. Ehón, kontrol goríballa honó sistem nái. Decót nái en hoilé kontrol haré goríba, ho decóre kontrol goríba. Ar endilla hodún situecon duniyar mazé aigiyói, cis iínor zoriya ezzonor matá arezzone hái feler. Ezzonor matá arezzone hái feler. Islam loi udda mockari gorédde din Islam loiyóre. Mane Allar Kuranot mazé, Allar Kuranot mazé nái de héndilla héndilla hodún de asé, uin hoón jaiz nái, iín hoón jaiz asé, uin eén de, iín eén de, ar Ruáingga thémodoré modot goillé de asé, ki nam hoó, zará modot gorér ítara beggún jonnotot zaibói de. Ar hodúne zará modot gorér hítara beggún jahannamot zaibói de, en hoór, ar hodúne ikká hoór, ziyán sóiyi, éçe bútotti sóiyi gán tuáñra zoldittú zoldi asmai loonnán behétor asé. Kiyólla duniyawala juwab di félaiyé, ehón Ruáingga thémodho bonon sára ar honó rasta nái, sobsete behétor hotá yían. Ar honó rasta nái. Zeéne fare héne Ruáingga thémodhor kuwot banon sára rasta ar honó mikká nodekír, yían hámaká banai foribó, bonai foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.